Nawku daw jau lam gaw, jaw kadu ni hte shawng nnan hpalan na anhte nawku hpang sa wa nga ai. Jaw nem jaw wa up ai Karai Kasang Yehowa e, nye a akyu hpyi ai ga madat ya e, Yaku a Karai Kasang e, na la u. Anhte sha ni hpe galoi mung ntsin kaw na nhtoi hte woi lakawn na nga hkak hte chyeju hte Kasang anhte Wa e, nang wa sha ni, kahpat manap kaw na ya hkra na na hkying ten hte anhte ataw sha wa, singkaw npu hta e, sa hkrung hkum tsa lu ai chyeju shakawn ai law, Kasang Wa e, sha ni nang Wa man hta sumga hte ma shu hte galaw shu hte, yubak mara mahkra mung nang Wa raw hkaw ya rit wa man hta hte tinang tawngban ai, Kasang Wa e, dai na nang Wa sha ni, anhte Kasang a magam gun hte rau ai rai nna, nlang ni hte gawng nang Wa ni hku hku dum da ta i, nang Wa man hta nawku daw jau hkam lam hte nang na hkum tsup ai Kasang a chyeju hte shakawn ai, Kasang Wa e, dai na nawku daw jau ai ahkying aten nnan hpang ngu hpe aten du hpang nang Wa lawm nga ya rit. Ndai nawku hpang hpe poi nhpang shayang Wa lata hta shawng nnan ap da let hpang sa wa na ga Kasang anhte Wa e. Amen. Mungkan ga na amyu shagu, Karai Kasang hpe hkungga mu, shi a magam bum bai maga, dingsa ni kabu gara. N bung n wai Karai Kasang, anhte matu ten ten rai nga ai, shi a chyeju dan chye lu jang, mahkawn mangwi let shi gaw sha, shi gaw anhte hpe bang dam da, du na wunli wungkau jaw ya, anhte mahkra shi hte kaw na, kabu gara sha gaw nga na, yubak lu ai shu byin mai sha, shi a nawku nta de sa, kumba kaba shi nang hpe jaw, shi hpe shakawn kungdawn mu law. Chyeju kaba sai, anhte ahkying aten hta dum nta masha ni, kyu hpyi la ra lam hpe shaman ya hte chyeju kaba sai, dai na anu wa ni, sa du nna, sha ni hte rau sha, nawku daw jau la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Shawng nnan anu wa ni gaw, shinggyim masha re majaw, shut hpyit ai yubak mara ni law law lu na re. Rai timung, dai zawn na yubak mara hpe shawng hpyi nem tawngban hkrum ni, ban na, ya, dinghku nta madu wa gaw shi kaw nan re ga e, shi ya ahkying dan a shi chyalam ni dan nga na re, shi galaw ai lam mahkra hta Karai Kasang hte rau rai lu u ga, shi a ntsa me akyu hpyi hkrum ya mi. Bai na ya, Karai Kasang shaman ya shi sha ni masum hpe mung hkam la lu hku re, ya, Hkunlung hte nang doi gaw Mose gaw re, ya, nang bawk gaw Yangon de re, ya, Hkunlung ni a ahkying aten hta shi machyi ai nga hte na lu ai, shi waw waw ai, shi shat ni ma n kam sha nga, ya, tsi ni gaw htu gaw htu nga, rai timung, ya shat ni grai n kam sha shi e, ya gri wa naw nga, tukwi re zawn zawn nga, ya gaw ahkying, hkum hkan ni ahkying hkyeng hkyeng rai nna, jan chyi zawn rai wa nu ai nga, dai gaw tukwi rai na re, rai timung, Karai Kasang hpe e galoi mung akyu hpyi ngu nna ya sha hpung sat tsun ai, Hkunlung a ntsa mung, myit pyaw hkam kaja hte e, grau hkam sa lu na chyeju shaman ya, nang tu, dut hpyi hkrum ya mi, bai na ya, nang doi gaw bungli n galaw dai kaw kana, n hte rau nga re, shi mung ya, anhte wa na mung, lam n hpaw ai nga na, dai kaw nga taw nga, n myit pyaw hku hkra hte, dai kaw nga lu na matu, Karai Kasang kaw akyu hpyi hkrum ya mi, bai ya, nang doi mung ya, nang bawk mung ya hte, n hkam kaja ai nga, shi mung jahkru waw waw ai nga, Rai tim ya ang mai se lu sai nga na mana hpung sat wa, nang kaw ga ntsa mung, nang pyaw hkam kaja, chyeju jaw ya ga, dai ni kyu hpyi hkrum ya mi, nang kanu rai tim lu dum nta kaw nga hkying ten hta timung, nang pyaw hkam kaja hte ai nga lu na, kyu hpyi hkrum ya mi, pan na nang ngai mana kaw na ya ta hpawt u hkra nang, baw sin ai zawn zawn hkrai nga ai, moi ya, machyi ai shaloi grai kyu grai chya mat ai nga majaw, ya mung kyu chya ai kun, sa kaw nsa chyam yu rai tim, ngai nta hpawt hte gaw baw sin ai zawn zawn hkrai hkrai nga, nna, nang na matu ma hpyi hkrum ya mi, ngu na dai hte sa na hpyi. Chyeju kaba sai, madu ni hpyi la na lam shanhte, yin lu jang, anhte sara ni hpyi la ai. Ma ni hpyi la ai. Yo. Cho. Yesu ai ma. Bi ko. Yesu ai ma ngai dai na, nu ya wa ga matan na, Yesu hpe tsawra ai, mungga masum hte hkawm sa, lasha ba, sabyan na shi ba, san sa se, sinjung shi ba, sinjung ma sa lu sa ba, ya gaw ya shi ba, mi ba gaw ya shi ba, ta mi gaw ya shi ba, lu ba gaw ya shi ya ba, kang lu sa gaw pyaw ba, kang lu lu gaw lu ba, kang lu ting gaw jin ba, kang ting ya ba sam, Yesu ai ma ngai dai na, nu ya wa ga matan na, Yesu hpe tsawra ai, mungga masum hte hkawm sa. Asa u na, sa. Sa u na e hpya hkye di, kang kanen maji gu, hpan shingtawng mu i, sa u na e hpya hkye di, kang kanen maji gu, hpan shingtawng mu i. Mane mu taw, mane mu taw, yang nin le yak bi, chye nyat de da, shi man hpe su di, hkau ra hpya e, nga chye yu na law, gaw naw jang, nga lu i, sawng jawng jinung yak bi ni ja i, hkau ra hpya e sa, chyi myit bai e, nan na tai yu na law, de ku hkan ya i, nan na tai yu na law, de ku hkan ya i, Aleluya, chi ma mai, Aleluya, chi ma mai, Aleluya, chi ma mai. Ga, ga pyaw sa. Ga hka sa. Ga sa ma. Yawhan a laika daw ba 5 daw 15, shawng ningbaw e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Yungji chin di, ja na chin a hpyi hpyi i, ja na chin di le hpya ging, saga law a hpyi hpyi i, yungji chin di, ja na chin a hpyi hpyi i, ja na chin di le hpya ging, saga law a hpyi hpyi i, ji wa sai. Lajing ga, Kasha laika daw ba 6 daw 16, lagawn ai wa e, hpungke hpawng de sa su, shi a rau lai hpe sumri yu nna hpaji yawng lamik tika, hkrit taw na shi len, de pyi pyi naw, de taw wa hpyi i, hpang taw ya du di, pyawng le ri, hkrat de naw ya du di, de pyi ja pyi lamik tika, hkrit taw na shi len, de pyi pyi naw, de taw wa hpyi i, hpang taw ya du di, pyawng le ri, hkrat de naw ya du di, de ja pyi de ja. Alu hpe e sara hpung hpung. Alu hpe sutang sahka na ya. Kau me taw hpa hpya ging, goi na ma, chi ma ma re, goi ye pung sa ma au ma ta ni, ni ta lo, kau me sa na hpe shi mi hpang hpe, kau la lo sha ya, kau ya shi galu, ni nya jing chye na ma le, ni se wu pyi chi mu chyang pyi na, goi chye ma pyi chi goi ya, goi chi pyi ma le, la yau ja ya ta lami ya su dai, goi nai ngai lu chye byang hpu ahpu lu nga, alu ngwi nya yu sang na wa re, yu sang na re le, tu hpu baw ma hku kaji shi de dai, asa 30, asa 60, asa 100 maka rau kang di nya sa su kung nang pyi kana rau wa, alu ngwi ku goi nai ngai lu ato ato yu wa mi ja, su tang ne hta ma, ahkying shu hku taw yu na ma wa ku mi pyi, su tang su ta anai ma sa hpya ahkying. Amen. Isai daw ba 17. Yu mu, dinghpring ai hku hkan ai hkawhkam up nga nna, du ni gaw malang ai hku hkan let tara dara na mara ai. Shanhte langai hte langai nbung chyip nna, laru marang shingbyi shara hte hkraw hkun ai shara hta lui ai hka, zaibru jang hta shingyip ai lunghkrung kaba tai na mara ai. Myi mu ai ni gaw myi a amam na n rai, na san ai ni gaw madat mara ai na mara ai. Sadi n chye ai ni aru yu nna, nyan rawng na mara ai. Ma-a ai ni a shinglet gaw ga hkrang hkrang tsun chye ma ai. Mana ai wa hpe salang wa, machyi ai wa hpe gamjaw gamya ai wa, nga nna htawm hpang de tsun na n rai. Ning rai nme law, mana ai wa gaw matsa mawa ga hte Yehowa hpe ga jahku shut kau na matu mung, kawsi hkrum ai ni grau kawsi hkyet na hte, hpang gara hkrum ai ni ntsin n lu lu na matu mung, mana ga tsun nna, n kaja ai hpaji taw na ra ai. Machyi ai wa gaw galaw ai lam mung n hkru la nga ai. Matsan mayan ni tara hte maren galaw timung, masu ai ga hte myi grip ai ni hpe jahten na nga, shi n hkru ai hpaji taw nga ai. Salang myit rawng ai wa chyawm gaw, salang hte grin ram ai hku bawk nna, dai baw amyu hta grin nga na ra ai. Apyaw sha nga ai num ni e, rawt mu, nye a nsen na la mu, dum shani nga ai shani sha ni e, ngai tsun ai ga madat mu. N dum shani nga ai num ni e, laning ni daram lai yang, nanhte myit ru na ma ning dai? Kaning rai nme law, sadi sadi shu ai aten htum mat na ra ai. Apyaw mut ta shang lu na n rai, apyaw sha nga ai num ni e, hkrit mari mu, n dum shani nga ai ni e, myit ru nga mu. Hpun palawng law kau nhtawm, lachyit nba hku hpun mu. Shanhte gaw ngwipyaw ai myi hkauna ni hte si law ai tsabyi ru ni a lam sinda adup let sharung shayawt na mara ai. Nye a amyu masha ni a mungdan ntsa e mung, ngwipyaw ai mare na kabu gara ai ntsa, nta ni mahkra a ntsa e mung, tsing hte du hpun kap ka-up na ra ai. Kaning rai nme law, hkawhkam htingbu gaw kau da ai hkum nna masha law nga ai mare gaw shingran kasi mat na ra ai. Matsaw nsang de na wenyi gaw anhte a ntsa e ru bun nna, namli gaw nsi nasi hpring ai i hkauna, nsi nasi hpring ai i hkauna gaw maling zawn nawn ai shani du hkra, Ophela kawng de langchyi ni gaw prat dingsa lungbu tai mat nna, lawze nhprang ni dai hta pyaw nga nna, dai gaw yamma ni a udat shara tai wa na ra ai. Dai shani e, namli hta e tara ding ai shanu nga nna, nsi nasi hpring ai i hkauna hta dinghpring ai grin nga na ra ai. Dinghpring ai gaw ngwipyaw ai shabyin na ra ai. Dinghpring ai akyu gaw htani htana ngwipyaw ai hte myit maju jung ai tai na ra ai. Nye a ngwi pyaw ai buga, shim ai dum nta, asin asha re ai dabang e, shanu nga na mara ai. Rai timung, sin hkrat ai hte, dai maling kadaw kadaw nna, mare mung asai awai shamyit kau na, hkrum na ra ai. Hkakau shagu hta nli gat lu nna, wudang hte lawze dat dat lu ai, nanhte gaw a lu myit dai. Jahten shabyak shabyin timung, jahten shabyak garai n hkrum ai hkalem ai hku galaw timung, hkalem kau ai garai n hkrum ai wa e, nang dingye lu ndai. Nang jahten shabyak shabyin ngut jang, nang nan jahten shabyak ai hkrum na rin dai. Nang hkalem kau ai shatup ngut jang, shanhte gaw nang hpe hkalem kau na mara ai. Yehowa e, anhte hpe matsan dum mi, anhte nang hpe ala nga ga ai. Jahpawt shagu anhte hpe n-gun jaw mi, ru tsang hkrum ai aten e hkye hkrang la mi. Wunawng wuwa nsen majaw masha amyu ni hpawng mat ma ai. Nang rawt wa yang, amyu baw ni ba mat ma ai. Nanhte gaw dingwam raw zawn lanep mahkawng la nna, masha ni gaw lahkrit zawn dai hpe lahkan hka la na mara ai. Yehowa gaw galu kaba nga ai, shi gaw matsaw matsang de dung nga ai. Shi gaw Ziun bum hpe tara ding nna, dinghpring ai hte jahpring da wu ai, n taw n tsang ai, hkye hkrang la ai lam, hpaji byeng-ya hte chye chyang ai lam, na a prat dingsa e grin nga na ra ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai lam, na a sutgan rai nga ai. Yu mu, shanhte a share ninghkrin ni shinggan de jahtau nga ma ai. Dinglu ga tsun ai kasa ni gaw ja ja hkam ma ai. Ningbaw lam ni shingran kasi mat sai, lam hta lai kawm ai kadai n nga ai, hpyen wa gaw ga shaka hte hten sai, mare ni hpe mung, nawn masha ni hpe mung n sawn ma ai. Mungdan gaw yawn nga nna, ngwi mat nga ai. Lebanon gaw mak mat nna, hkaw mat ai. Sharon gaw zai wu jang hte bung nna, Bashan hte Karmela gaw ashun awam nga ma ai. Yehowa chyawm gaw ya ngai rawt nna, shakau dan du na, ya ngai shagrau shaka tsaw na hkrum nga ai. Nanhte mahkaw hte gawng li nna, yi ku hkrai shangai na myit dai. Nanhte ntsa ntsa gaw nanhte hpe hkru kau na wan rai nga ai. Masha amyu gaw chyu ai nanhpun lung hte hkyen nat kau ai hpun zawn rai na ra ai. Sumtsan mung na ni e, ngai galaw ai amu hpe matsing mu, ni nga ai ni e, nye a but atsam hpe yin la mu. Yubak kap ai Ziun masha ni hkrit nga ma ai, tara hkungga ai ni hkrit ma ai, anhte hta na kadai wa hkru ai wan hta na lu la ta? Htani htana wan mung, wan hta kadai shanu lu na ga ta? Dinghpring ai hku hkan ai wa, malang ai ga tsun ai wa, Map lu map sha ai, amyat matsat ai wa, sakse manawn sha na, lata gang kau ai wa, masha sat na amyu nna mayu ai wa, n shawp ai amyu hpe n mada yu ai wa gaw, matsaw matsang e shanu nga ma ra ai. Shi gaw ngang ai nlung dap hta shingyyi nga ma ra ai. Lusha nhkrup hta n rai, ntsin mung n htut na ra n rai. Na a myi gaw hkawhkam wa hpe shi a hpung shingkang hte hpawn mu lu nna, dang mada ai sumtsan mung hpe mada mu na myit dai. Nang hkrit hpa dum yang jahpan la ai wa gaw, kanang kang shen ai wa gaw, kanang namsi ni hti yu ai wa gaw, kanang rai nga a ta, nga nna nang myit sumru yu na ndai. Bum shem ai amyu hte na a shangai lapai ga hte nang n chye na ai atsam ga tsun ai amyu hpe nang mu lu na ndai n rai. Anhte poi de poi de ai si wun hpe yu u, mai lak langai mi npaw ai hte, de a sumri langai mi n dut yu ai galoi mung, sit kau n hkrum ai sum ngu ai, ngwi pyaw Yerusalem mare hpe nang kaja wa mu lu na ndai. Dai yang e, daru makam rawng ai Yehowa anhte hte rau rai nga nna, dam lada ai hkahkawng ni a malai tai na ra ai. La shap shap ai ni gaw, dai hte shang na n rai. Daru magam sanghpaw ni mung dai de lai lu na n rai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw anhte a tara agyi rai nga ai. Yehowa gaw anhte hpe tara jaw ai wa rai nga ai. Shi anhte a hkawhkam rai nga ai. Shi anhte hpe hkye hkrang la nga ra ai. Na a li sumri ni malaw mat sai. Sumpan shadaw hpe shangang lu ai n rai. Sumpan hpe mung hpyen lu ai n rai. Dai rai nna, nyet malaw garan la lu myit dai. Lagaw hten ai ni lanyep kashun la lu ma ai. Dai hta shanu ai wa gaw, ngai machyi nga nngai, nga nna n tsun na ra ai. Dai hta e de nga ai amyu gaw, yubak law dat kau ai hkrum nga ai. Akyu kaba sai, anhte hte sara mungga hte, anhte hte A lu ai shana rai u ga, Karai Kasang a chyeju hte anhte hkrum hkru lu ai. Karai Kasang a mungga hte mung anhte hpyi da sai. Esaia laika daw ba 32, 33, dai hpe hti ai shaloi gaw, dai ni hpe ging ging nga, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw lata la ai, Karai Kasang lata la ai amyu mungdan ni rai nga ai. Shanhte a mungdan, shanhte amyu makau hku ni gaw, Karai Kasang hpe n chye ai ni, n hkap la ai ni, dai ni nga ai. Dai majaw, shanhte makau hku ni gaw nga ai amyu mungdan ni gaw, Karai Kasang n ra ai hku asak hkrung nga ai, asak hkrung dinghpring ai hku, asak n hkrung ai hta, n dinghpring hku, n tara ai hku, Karai Kasang n ra ai hku, asak hkrung ai. Rai nna Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam n nga ai zawn, hpan da malu ai, nawku daw jau ai lam n nga ai zawn, shanhte nawku ai kadai i, nga ai, hpan da hkrum ai ni hpe sha nawku ai, dai majaw, dai myit dai Esaia hpe, Yehowa Karai Kasang tsun hkrum ai, nanhte ni, shi a amyu ni, shi lata da ai amyu mungdan ni, amyu masha ni gaw, dinghpring hku asak hkrung na, dinghpring ai hku Karai Kasang hpe sha nawku daw jau sha na, Karai Kasang hte asak hkrung na, shi a magam bungli hta shanglawm na, Shi a hpung shinggan madan kau na i, dai hku asak hkrung ya gaw, da i, shanhte a mungdan, dinghku, mare ni yawng ngwi pyaw simsa na, shanhte a dinghku nta de atsawm nga lu na, dai ga ni hpe, dai ga ni hpe tsun hkawn ai rai nga. Ngai gaw shanhte a hkak awng ni kaw, chyi sung hkau na ni galaw sai mung, namsi namsaw ni grai lu na re nga, dinghpring ai hku asak hkrung ya, Karai Kasang hte asak hkrung yang gaw, i ngwi pyaw simsa na, shaman chyeju galaw ai chyi sung hkau na, lam shagu hta mung shaman chyeju lu na hpe tsun da i, masha ni hpe, i Karai Kasang hpe n kam ai ni hpe, kaga amyu mungdan ni hpe yu na asak hkrung ai sha, Karai Kasang hpe sha yu na dinghpring na asak hkrung yang gaw, dai shaman chyeju lu na, daw ba 32, daw ba 33 kaw gaw i, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai gaw, hkrit hkungga ai gaw, sutgan re, nga na tsun ai i. Anhte hpe shin la hpa rai nga i, anhte sutgan ai wa i, ja gumhpraw, tai nta, mawdaw ni, ba ni i, arawng arai ni, anhte dai hpe shadu ai rai nga i. Rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai sutgan re. Nye na nga ni sutgan n rai nga, sutgan re. Rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na dai sutgan ni lu yang she, dai sutgan ni gaw shaman chyeju tai wa na i. Rai nga yang, dai ni hpe dai sutgan shadu taw nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na n nga yang gaw, dai sutgan ni gaw lu timung, shaman chyeju n tai wa ai. Dai majaw Karai Kasang gaw tara agyi re, tara jeyang ai wa, tara hpyaw ai wa re, hpara ni a hpara, garai ni a garai, madu ni a madu re, ndai ga ni hpe lang hte lang, myit dai Esaia hpe tsun hkun ai i, dai rai majaw anhte mung, dinghpring ai ni tai sa wa ga, dinghpring ai ni tai sa wa yang gaw, Karai Kasang hpe yu na asak hkrung yang gaw, anhte amyu mungdan dinghku kaw, shaman chyeju simsa ai shaman chyeju lu na, anhte galaw ai chyi sung hkau na, magam lit hta mung shaman chyeju lu na, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na asak hkrung yang gaw, dai gaw sutgan re, dai majaw, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga na sutgan ni lu wa yang, dai sutgan ni gaw anhte a matu shaman chyeju tai wa na re, ngu na i, mungga hpe nan mahtawm tsun me law. Anhte hpe tsawra lam woi nga ai Wa Karai Kasang, dai ni daw Karai Kasang anhte hpe lam woi tai na, hpye sai hku mali ni a gumhpraw hpe, tsawra gung ai kabu ai sara, lahpai nawk rawng, shan nu wa ni, shingnu shinggyim na dinghku nta, anhte rau sha Karai Kasang man e hkru hkri shang lu ai, anhte yawng rawng gawng kya mara ni hpe Karai Kasang masing ya ai sha, Karai Kasang ra hku sa hkawm hkawm sai tai sa lu na mung, Karai Kasang shaman chyeju jaya rit. Nai nawku hpawng wa sha lawm ai yawng a sa mung, Karai Kasang shaman chyeju jaya rit. Hti la sai mungga hte maren asak hkrung hkawm sa lu na mung, Karai Kasang lam woi rit. Dinghku nta masha ni hpe lai wa sai hta lam woi hte maren shawng hta mung, Karai Kasang chyeju e jahkum shara rit. Karai Kasang ma shinggyim masha ma gaw dinghku nta mara ni, shut dat mara ni hpe Karai Kasang masing da ai sha, Karai Kasang ra hku asak hkrung hkawm sa ai. Dinghku nta masha ni hpe mung Karai Kasang shaman chyeju jaya rit. Kabu wa mung, mungga hte asak hkrung na tinang, ningnu ningtau ma ni hpe, dinghku nta masha ni mungga hte maren lam woi jun jai kabu wa hpe na mi shi hkawm ai sa tsun ai, chyi sung hkau na galaw ai, magam bungli a sa mung Karai Kasang shaman chyeju jaya rit. Shaman chyeju law law hkam sha lu ai hte, Karai Kasang sasana magam ai shang lawm lu ai hte, tinang dinghku nta bawng maga lu magam bungli hpe na matu, tinang ningnu ningtau, dinghku nta masha ni lam woi jun jai kabu wa hpe na ngwi pyaw hkam ja na, Karai Kasang shaman chyeju jaya rit. Ningnu ningtau mung ngwi pyaw hkam ja de, tinang madu wa kasha ni hpe mungga hte lam woi jun jai kanu kanan hpe na mung Karai Kasang shaman chyeju jaya rit. Shi mung hkaw nawng hpring pyaw ai, baw sin ai, nai a sa mung ngwi pyaw hkam ja na, masha si mung chyu ai mung lu ai ga gaw Karai Kasang shaman chyeju jaya hte, grau na mai shai hkam ja lu na matu Karai Kasang shaman chyeju jaya rit. Karai Kasang gaw hpyi nem yu ai, shan lahkawng hpe Karai Kasang shaman jaw ai shayi sha ni rai nga ai. Hkawn Lung, Nan Doi gaw Mungse de rai nga ai. Shan nau rau nga ai sa, Nampa mung Yangon de rai nga ai shan nau ni gaw Karai Kasang hpe tsawra hkungga tinang kanu kawa makau kru ni hpe lam woi ai, bau maga ai, shayi sha ni hpe Karai Kasang shaman chyeju jaya rit. Hkawn Lung mung hkaw nawng ngwi pyaw na lu ai, ngwi pyaw hkam ja lu na, Nampa mung ngwi pyaw hkam ja lu na matu sha ai si man chyu ai nbung lu ai hka gaw mung Karai Kasang shaman chyeju jaya hte, ngwi pyaw hkam ja na matu shanhte nga ai shara, shanhte galaw magam bungli, shanhte rau sha galaw taw nga manaw manang ni yawng a sa mung Karai Kasang shaman chyeju jaya rit. Hkawn Lung hte Nan Doi, dinghku nta de pai wa na hkum na, a sha, mawdaw jawn ai, sangke jawn ai, lam shagu hta mung Karai Kasang ra nga ja gumhpraw n-gun Karai Kasang shaman chyeju jaya hte, tinang dinghku nta hte atsawm sha du na kanu kawa, dinghku nta masha ni hkrum tsup na matu Karai Kasang shaman chyeju jaya rit. Shan nau ni yawng, agunglau ni hpe mungga hte tawt lai awng dang lu na mung, ahkying aten de du ai shaloi, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga dinghku manam hte mung Karai Kasang shaman chyeju chya ya, ndai dinghku nta wang kaw, du sa ni Karai Kasang atsawm myit hkam sa lu na matu, saring wuring ni maya maya law hta na matu, ndai dinghku nta sai makau gun htingbu htingmen ni rai sa na mayu dama, kahpu kanau ni yawng, atsawm mung Karai Kasang shaman chyeju chya ya, dinghku nta hpe bai gaw ga na matu mung ra nga ja gumhpraw n-gun sa Karai Kasang shaman chyeju chya ya, atsawm sha gaw ga lu na matu Karai Kasang shaman chyeju chya ya ri. Ndai hpre sai hkum mali hpe woi taw nga hpawn ningdawng ni Karai Kasang magam gun ni langai kaw na shi kawng daw woi taw hpawn ningdawng Karai Kasang magam gun ni yawng atsawm Karai Kasang shaman chyeju chya ya ri. Buga hpe woi taw nga hpung hpung dawng hpung sara isi kawng si da daw gung sha Karai Kasang ra hku woi tsun chye na matu, htam masum sasana dinu gaw ga na matu, wang kun na matu, hpyen yen gaw gap taw nga ra nga ja gumhpraw n-gun sa shaman chyeju chya ya ri. Hpung wa ni gaw shingnu shingbyi nga yawng mung Karai Kasang hpung shingkang madat nawng na matu Karai Kasang shaman chyeju chya ya ri. Hpung jawng ma she jawng wundan jawng atsawm mung Karai Kasang shaman chyeju chya ya ri. Ya ging jan na machyi makaw hkungdaw ni, asak kaba ni, si lung si gaw gaw si si hkam la ni yawng atsawm mung Karai Kasang shaman chyeju chya ya ri. Karai Kasang hpyi nem yu ai, machyi makaw hkungdaw nga ai, Jan Hawng Ze, Jan Dashi Lu, Jan Ja Ring, Jan Sum Mai, Jan Hkawm Ba, Gun Jai Hkawng, Jan Ndau Htu Lung yawng mung ngwi pyaw hkam ja na matu Karai Kasang shaman chyeju chya ya ri. Hpung masha ni galaw taw nga ai, yi sung hkawng na ja htu ai, pat htu ai, lung sai htu ai, ni e san ai, mai ga ga gaw ja gumhpraw tam ai, hpaji tam ai yawng gaw, shanhte nga sha Karai Kasang a sa hkum hkawm sa na, shanhte gaw lam awng dang lu na matu Karai Kasang shaman chyeju chya ya ri. Myu hte mungdan matu woi taw nga ai sharai ninghkring ni, shanhte hkawm ai sa, shanhte lang ai arung arai ni a Karai Kasang shaman chyeju awng dang lu na matu, Myen mung ni ngwi pyaw sinsa na matu, tara rap ra matu, Karai Kasang shaman chyeju chya ya ri. Anhte amyu hpe mungdan hpe woi na rai nga ai ningbaw ningna ni gaw, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ningbaw ningna ni byin tai lu ai hte, pru wa lu na matu Karai Kasang shaman chyeju chya ya ri. Share na hkum ai yawng a sa, sa kaba hka lam sa sun hte, Satan jumhpa awk a rum mu law lu na matu Karai Kasang shaman chyeju chya ya ri. Karai Kasang chyeju hte, anhte nawku hpung masha ni, nawku hpung shagu tai hpaw 6000 kaw na, shana 6000 lu hkra, Karai Kasang hte nawku hting lu hting dai, akyu hpyi lu sai, dai gaw shanglawm ai woi awn ai, lam amyu myu hta shanglawm am nawng daw jau yawng atsawm mung Karai Kasang shaman chyeju chya ya ri. Anhte akyu hpyi ai nsen mung Karai Kasang hkap la na shaman chyeju chya ya ri. Dai na Karai Kasang man gaw akyu hpyi hkap la nga, anhte yawng atsawm mung ra nga n-gun sa shaman chyeju chya ya ri. Nawku ngut dai hpa tinang dinghku nta de wa ai hkum lam, dai na atsawm hta yu hkring hkring sa la na, hpawt ni Karai Kasang jaw ai ninghtoi nang kaw mung asak hkum hkawm sa lu nna, Karai Kasang kaw na shaman chyeju ni lu la ni tai sa wu na matu Karai Kasang shaman chyeju chya ya ri, ngu na, Madu Yesu mying ningsang hta akyu hpyi ga ai, sumsing na Wa Karai Kasang e. Amen. Ya na hpang na bat gawng hkum ni bai lan da. Grau htum ai Karai Kasang wa, anhte hpe n-gun jaw rit, mai mai na sape ni hpe gaw kamsham mi ya mung jaw rit, hpaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungkan mi hpe kasa na, anhte hpe n-gun jaw rit. Nanhte Wa e, na mying san chye hpra nga rit ga, na mungdan du wa lu ga, lu da na na myit ting a ten maren, ga sa myit ting a u ga law, anhte hta ru sha, dai ni anhte hpe jaw ya mi, sha ni anhte hpe shut ai mara, anhte ragau ya zawn, anhte mara hpe ragau ya mi, magaw lang nga hte anhte hpe n sa shawn ai sha, mung sha lam hta shaw la mi law, mungdan hpe hkan hkan hte, shingna rawng sang gaw, htani htana nang hta nga u ga law. Amen. Chyeju kaba sai. Ya, chyeju shakawn ga. Anhte hpe lusha de bawng maga taw Wa Karai Kasang, nang wa chyeju hpe shakawn ai Karai Kasang, daw ya hte nang hta hpe se, hkum ni nya gwi hkawm ai, tsawra hkungga kabu wa sana lahpai nau grau, sha nu wa ni shingnu shingbyi nga dinghku na anhte rau sha Karai Kasang man de, akyu hpyi lu ai, akyu hpyi ngut ai hpa dinghku nta masha ni hku na mu mai masha ni hpe daw jau nga ai, daw jau dinghku nta masha ni hpe Karai Kasang htan 30, htan 60, htan 100 hku na Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Anhte yawng mung ndai lu ndai sha na, Karai Kasang hpung shingkang hpe dan dau ni hpe nang Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit, ngu na, Madu Yesu mying ningsang hta lusha ga sumsing na Wa Karai Kasang e. Amen.